Къарачай халкъ ариуланып, Кавказгъа къайтады. Смаил да адабият джолунда сыйын табаргъа тыйыншлы эди. Алай а хар не башха тюрлю болду. Ол сагъатда Джыршы Смайылгъа салам бергеннге терс кёз бла къарай элле. Аны бла суратха тюшсенг, сора партияны джауу болдунг. Мен, Назир эки кере суратха тюшгенбиз. Барып, былай белден, дагъыда ёре туруп. Андан сора Смайыл бла мени бирге тюшген суретим барды. Андан сора бир джолда мен къарнашларым бла ма былайда бу юйде олтуруп тургъанлай, Батырланы Харун келеди. Ол бир 63-чю джыл болур эди. Бери Ленинграддан кёчген эди да, Харун меннге келип тура эди. Сора Харун келеди да, танышдырама мен. Харун алай айтады: «Ол Сталиннге этген джырларынгы бир айтсанг а», — дейди. Смайыл унамайды айтыргъа. Ма былай джулдузуна киреди, тиеди да Харун. «Ант этеме ма бу джулдуз бла, сеннге сёз джетдирмем. Аны юсюнден сени къыйнагъан болса, айт», — дейди да. Айтхан эди. Бек сюе эди Харун Смайылны джырларын. Бирге суратыбыз бар, ол кюн тюшген сурат менде. Алай сурат башха джерде джокъ. Совет Союзну джигити, гвардия полковник Багъатырланы Харун Ата джурт къазауатны заманында 3-чю гвардиялы танк армияны 6-чы танк корпусунда 52-чи гвардиялы танк бригаданы командирини заместители болгъанды. Анга сый-багъа берип сёлешген къуру армияны тамадасы маршал Рыбалко болмагъанды. СССР-ни бронетанк аскерлерини тамадасы маршал Федоренко да аланы бири болгъанды. Днепрден биринчи ётюп, Киевге киргенде биринчи болгъанды Харун. Экинчи Алтын Джулдузну Къарачай джеринден сюрюлгени ючюн бермегендиле. Аны алса, ол эки кере джигитлени, 104 адамны санына къошуллукъ эди. Къралны закону бла аны туугъан элинде джезден эсгертме ишленник эди. Джурту болмагъан джигитге къайда салсынла эсгертме? Аны юсюне да СССР-де Къарачайны аты болгъан хар затны джокъ этерге буйрукъ болгъанды. Къалай болса да, Харун бир кере Совет Союзну джигити деген саугъаны алып, тийилмегенлени санына тюшеди. Сюргюнню заманында, андан сора да, 1957-чи джыл миллет джуртуна къайтханда да, властьда тургъанла андан къоркъур, сый берир ючюн къалмагъанла. Экинчи дуния къазауатны махтаулу аскерчиси, Совет Союзну джигити, гвардиялы полковник Багъатырланы Харун сюйген адамгъа тиерге излемегенле. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. Пришла и к нам на фронт весна, солдатам стало не до сна. Не потому, что пушки бьют, а потому, что вновь поют. Забыв, что здесь идут бои, поют шалые соловьи. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Спасётся.